RVA Rvwàng dvcì shv̀ngkà tashìnøng we shóngshø̀ng we pèmè vnvm vchvng maq shvngbe kaq svng pàmvrá. Dèní tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 1 ciq kèní 7 ciq høq tashì nø pvlacè nvng gùn lushìlv́m wàí. Nøt vnyín nøt vl rì svng vyáshì rà we, wervtø̀ taq vsvng luksukrì nø vlv̀mke høq angkíng angmùn dvkǿmshì ráì dvgvp shvngbe mv́rdv̀ngø Yesuí ang koqcv́nrì svng v̄lò we nø Parisherì butdvtshì í we nøt vnyín nøt zá ngò long kaq nàyáshìnøng vwv̄mshaqrì mvdvtv̄n lú ngò we nø tiqpv̀n gø màvl long. Vmáshaqrì mvsháshì lung we tiqpv̀n gø màvl long. Namaqí dø vdòng mvyønpvngø èshø̀nnøng kàrì kapà ínìgø lànglàng gá yv́ngø vsvng í tá lú ngòe. Dønggaq rv́mø nvbønshìnøng rì nø chø̀m rvgùng kèní dvshvnglv́m í longe. Jàmaqá ngàí v̄lvt nìni shagóng svng shvtnò dá ngí vrá pà gø wá mvlún nò rì svng mèsvrenøngni namaq svreshì rà we nø kagǿ mv̀ng í we ngàí dvshvt vt nìni shvtnò dá ngí zupang svmi móng svng gùllv́m vmíng vkv́ng vl pè svng mv̀ng svrenøng. Namaq svng ngàí jø̀ngjǿng v̄lvt nìni ang svng nø jø̀ngjǿng svre ràe. Cakacè pungwà go nø bèshàn vní gø̀m taq nvmkéò we mv-í ma. Í we gvrayí nø cakacè tiq go svng gø mànáò. Namaq vgo ni hǿng vrv̀m shvngbe gø vrø̄shaq íe. Wervt svre mvrà kadø íe wani namaq nø cakacè mème go mvdv̀m té nvpǿnønge wae. Mòngkà ètánøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.